Dahulu urang baranggapan, Pak, urang sukses ko partamo katonyo ayahnyo kayo. Nan kaduo sekolah, sekolah favorit. Nan katigo otaknyo cerdas. Ternyata orang seperti itu sekarang banyak agen narkoba. Nyo iyo cadiak santiang sekolah, di polisi nyo jadi Polda, tapi jadi agen narkoba. Jadi urang cadiak yang tidak dibarengi dengan agama sangat berbahaya. Ya kan? Cubo bayangkan kalau Kapolda manggaleh narkoba, a nan ka tajadi kan? Sia nan nangkok. Ya kan? Ah, gitu. Inilah pentingnya agama untuk sebagai filter. Warahmatullahi wabarakatuh. Kampuang Jua jo Pangamiran, jalannyo rancak basimpang duo. Tataplah kito bertakwa kapado Tuhan, buliah nanti masuak sarugo. Tu sabanta ko se den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Segala puji bagi Allah yang telah membangunkan kita dari kematian sehingga kita dihidupkan kembali pada pagi ini. Dan setelah rezeki kita habis di dunia ini, wa ilaihin nusyur, kita akan kembali kepada-Nya selama-lamanya. Nah, ibu-ibu, apak-apak, nan lah mati famili, lai ado nyo pulang sakali ari rayo? Nah, itu tandanya mati itu sero. Ndak ado nyo babaliak-baliak lai ka kampuang aslinyo. Nah, dan kita akan menemukan itu kalau rezeki di dunia sudah habis. Tapi ada untuk menyambung rezeki kita setelah mati. Apa itu? Perbanyaklah sadaqah jariah. Itu terus mengalir ke kubur kita sampai hari kiamat. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat. Jadi, kalau ada ilmu-ilmu yang kita miliki yang bermanfaat, ya kan? Misalnyo, awak santiang manggaleh bareh, diaja ka urang nan tak pandai. Lai tadanga ciman tu? Nyo lah lamo ndak bagaduah, agak satahun lah lamo. Iya kan? Jadi, apa saja ilmu yang bermanfaat, diaja ka urang, nyo amalkan, bisa nyo iduik jo itu. Lah mati awak nanti, tetap mengalir. Kemudian yang ketiga, waladun salihun yad'ulah. Bagaimana kita menciptakan anak yang saleh? Kalau anak saleh, dia akan selalu mendoakan kita setiap hari. Ambo, bapak-bapak, ndak sakadar doa. Ya Allah, kalau Engkau beri saya pahala menyampaikan dakwah ini, dulu yang membesarkan saya sampai saya ke pesantren sekolah, itu ibu dan ayah saya, ya Allah. Dan kirimkan pulalah pahala yang aku dapatkan ini untuk ibu dan ayahku. Karano sajak ibu jo ayah tu ndak ado, walaupun nak lah gaek pulo, ari rayo tu awak pulang lain rasonyo. Dulu kalau pulang ambo ka kampuang malam ari Akad, ya kan, di urang kini namonyo malam Minggu, itu sabalun ambo pansiun, kan karajo 5 ari, ari Sabtu kan indak, ambo taruih ka Baso lah tu. Tibo di kampuang tu ambo caliak, tabek, kolam namo di urang sabagian, di kami tabek. Itu panuah jo ikan bujaia, kini nila namonyo di urang. Iya kan? Ah, kemudian liau tingga manangguak sajo tu. Di tapi-tapi tabek tu manyirah bungo. Rancak bungo baliau. Naiak ka ateh rumah disengkok tuduang. Ah, tu lah ado pangek bada bujaia tu jo cubadak, kemudian lubak singgalang. Ado goreng jariang jo baluik masiak. Ya kan? Ah, makanlah waang, ceh. Ya kan? Taragak ang jo talua barendo, iyo biai. Ah, baliau tangguak se talua tu ka bawah kandang. Rumah lamo tu kan pakai kandang. Ah, nyo tangguak, ah, nyo buek talua barendo. Jadi, sia se lapau nasi nan mambuek talua barendo, tu ka biai ambo baraja. Tapi sajak biai ndak ado, rumah bagonjong lah babaliak sunyi, paku ransam tumbuah di atok, aia kolam ijo balumuik, murai nan indak bakicau lai, janjang rabah pintu basauak. Ndak baitu, Wak, kalau lah kamatian urang gaek. Jadi, nama nan iduik jo urang gaek, walaupun baliau lah pikun, lah lamah, lah batele-tele, rawatlah baliau. Berarti bapak dan ibu diberi kesempatan untuk membalas jasa kepada beliau. Amin. Ba mangko manangih lo ibu jo apak sabagian. Begitulah kita kalau teringat dengan orang tua. Beliau nggak ada lagi. Nah, hanya doa yang kita kirimkan. Jadi, kalau nan tigo tu lai ado dek awak, sadakah jariah, ilmu yang bermanfaat, anak yang saleh, itu mengalir. Begitulah menyambung rezeki untuk kita setelah kita mati. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Ibu-ibu nan datang dari Parak Karakah, ibu-ibu nan datang dari Tanah Sirah, ibu-ibu nan datang dari Kampuang Jua, ibu-ibu nan datang dari Pangamiran, mudah-mudahan sabanyak langkah kamari diagiah pahalo dek Allah. Rasonyo alah gak satahun, ya ndak? Ba mangko itu, Datuak ko kini lah go internasional. Ya kan? Indak di Indonesia sajo doh, lah sampai ka Australia, lah sampai ka Malaysia. Ambo ndak mambangga tu doh. Memang itu kenyataannyo. Sehinggo apak-apak ambo, komandan ambo di Dangau Teduh, Pak. Buya, Buya kamari pai kini. Itu mah, Pak. Maso karajo dulu ambo kan karyawan ketek, ndak ado dapek SPJ. Kecek ambo. Alah gadang kini nyo suruah dek Allah. Lah gaek ko nyo agiah SPJ dek Allah. Ya kan? Kecek si Man, samo di Australia tu amplopnyo di Kampuang Jua ko. Ndak samo. Amin, Bapak. Ya kan? Ndak samo. Tapi tatap ambo rindu. Ya kan, kami pulang dari Pekanbaru jo Pak Bas 10 hari. Ambo kana-kana pagi kini ko kosong, ambo hubuangi Khalid. Sabab ambo lah nyo katai sakali, nan mamiral Datuak tu den aja. Ya kan? Ko ndak bajawek-jawek telepon den tu aja. Oh, takana dek ambo kecek si Man model tu, ambo telepon Khalid. Nyo ruponyo kaum muslimin, si Khalid ko cameh lo. Yo urang ndak bakaki sabalah namo tu cameh. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Camehnyo, nyo tanyo jo, yo lai sabana ko dah aja. Iko urang banyak ka datang. Kalau jadi ko, Bu, insya Allah, kalau lai ndak barubah, ya, ka Japang ka pai lai. Ado lo urang Minang sinan mambuek musajik. Tantu paralu lo saketek dipalajari baso Japang ko untuak di bandara se. Iya kan? Ruponyo kecek Yulius Daniel, itu guru baso Japang, dahulu karyawan Semen Padang, tu nyo minta berhenti dengan hormat, tu nyo fokus se maaja baso Japang. Baso Japang ko tulisannyo, kalau tulisan Latin, jo bacaannyo indak barubah doh. Kalau baso Inggris kan barubah. Iya kan? One, one tulisannyo. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Kalau baso Japang luruih-luruih sajo. Misalnyo nyo tanyo nanti di urang imigrasi tu di lapangan terbang, ya. Iya kan? Waang urang ma tu, cek. Jawek awak, "Watashi wa Indonesian desu." Ambo urang Indonesia. Namo ang sia? Domo arigato gozaimasu, Ristawardi desu. Itu ndak tangguang gadang ati. Domo arigato tu awak sangaik batarimo kasih ka inyo. Peduli nyo jo awak, nyo tanyo kampuang, nyo tanyo namo. A kok nyo tanyo lo bini mati atau yo manangih kan? Tantu manangih se ambo lai kan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Nah, sabab kalau kito indak mangarati bahaso urang ko, kan bisa salah paham, Pak. Nagari awak ko kan pernah dijajah Japang 3,5 tahun. Ah, masuaklah tantara Japang ko ka Pasa Payakumbuah tu. Ibu-ibu ko manggaleh kalamai. Ah, kecek ibu-ibu ko ka Japang ko, "Boli lawan." Lai mangarati Japang? Indak. Balilah tuan tu, ah. Ha. Lai mangarati Japang bahaso tu? Indak, nyo pacik kalamai ko, nyo tanyo lo jo bahaso Japang. "Kore wa nan desu ka?" "Iko a nan ibu jua ko, ko?" Bahaso Japangnyo kore wa. A nan kecek ibu ko, ko kalamai ndak nan koreh ko doh, Wan, ko nan lombuak eh, macam. Lai nyambuang? Ah, berang Japang ko. Bagero je. Ndak cameh ge ibu tu ka Japang tu, nyo bela berang. Ah, cek ibu ko, ndak bagulo doh, Wan, basoka je. Jadi, ambo etong-etong, yo alah agak satahun ndak ka Rasul ko, man. Rupo musajik ko tatap dibangun, lah rancak lo di lua. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang nan masuakan sahamnyo kamari dibangunkan rumah dek Allah dalam sarugo. Amin. Ya Rabb. Lai sehat, bapak-bapak, ibu-ibu? Ambo kini kurang 4 bulan 72. Jadi ketua lah sagitu lo tu mah. Yo, ketua. Nanti kito mati jo mah, ketua. Kalau indak ketua dahulu, den kudian. Kalau indak den kudian, ketua dahulu. Pasti kito mati. Ketua ko paniang lo, nama lah nomor HP Datuak ko. Ha. Sajak ambo ndak kamari, jadwal ko dulu kalau banyak balimpik. Ya kan, diyoan tu, ah, lupo mancatat. Ah, diyo lo ciek lai. Ah, duo urang manyapuik. Ya kan? Hanyo sajak masuak HP tu, batambah banyak urang nak manyapuik tu. Ya kan? Samo jo karyawan bujang karajo indaruang, banyak urang nak manyapuik minantu tu. Nyo karajo naruang macam. Ha, tu bahaso kami di Limau Manih tu. Ya kan? Basilang carano datang tu. Ya kan? Ha, malah ibu-ibu yang terhormat, kutiko viral kecek Siman tu, nan viral tu se ndak tahu ambo. Itu urang RRI nelepon. "Buya, Buya, viral, Buya," je. "Indak ado urang laki-laki pakai spiral tu," je ambo. Indak si viral tu je. Rupo viral tu, ya kan? Kemudian sampai ke mana-mana suara ini, yang jelas orang Sumatera Barat atau orang Minang banyak marantau. Itulah yang menelepon orang RRI. Akhirnya kaum muslimin, dek acok jadwal ko balimpik, ah, kecek anak ambo, "Ayah, bialah Mit se mangatur." Ha, tu anak ambo nan gadang, nyo karajo di BPSDM di Padang Basi. Ha, itu kaum muslimin, pertanggungan jawab karajo BPSDM tu ka Pak Gubernur. Ha. Apak-apak kalau naiak pangkaik, pelatihan nan pagawai negeri ka sinan tu mah. Ado PIM 1, ado PIM 2, ado PIM 3. Ha. Dan di sana pula lah adanya, namonyo ko, Widyaswara. Karena beliau itu melatih orang-orang yang jadi pegawai. Ambo pernah jadi diminta Widyaswara tu satahun. Karano dosen nan maaja itu tu maningga. Ha, dahulu ado mato palajarannyo agama di bidang tugas. Ha, tu, Pak. Nah, sajak Pak Irwan jadi gubernur, palajaran itu ilang. Ah, indak lah maaja ambo lai. Nah. Jadi Widyaswara tu, Pak, kaum muslimin, kato ambo ka Pak Arizal Lijar tu, "Pak, ambo ndak sarjana doh, Pak. Urang Widyaswara ko S2, S3 mah, Pak. Tapi ambo picayo jo Buya maaja agamo ko." "Ah, Buya, Awak pakai jas mah, pakai dasi. Mamakai dasi tu sajo ndak pandai mah doh. Iya kan? Hanyo tolong dek apak tu mamakai. Tapi kini ndak ado mato palajaran itu lai. Sajak Jokowi jadi presiden. Jokowi ko banyak nah parangainyo, Pak. Ha. Ado lai palajaran itu tu lai. Manga palajaran agamo dihilangan? Ha, ini bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Kaum muslimin yang saya muliakan, jadi diaturlah di anak ambo perjalanan wirid ko kini. Jadi maaf apak-apak, kalau apak telepon, telepon ambo nan lamo, Bu, itu painyo ka anak ambo. Kalau ambo jo macik itu ndak bisa gai, taciik basarik ambo pai deh. Badari yang panjang tu. Ya kan? Ha, jadi malaluinyo. Adi HP tu, karanonyo urang karajo, sajak pagi sampai jam 5, kalau apak manalepon ndak manyauiknyo, apak saba sajo, buek sajo WA. Ya kan? Pesan jo WA. Abih ko pukua 5 sampai 10.30 malam, atu nyo layani tu. Jadi di HP tu ado jawaban otomatis. Perkenalkan, ambo anak Buya Ristawardi, Pak. Baiko WA jo telepon apak, ambo layani jam 5 sampai jam 10.30 malam. Ha, kan lah jaleh dek awak tu, ah. Ya kan? Ko sombong lo anak datuak kan, ndak nyo jawek-jawek telepon. Ha. Sabab nyo lah kapalo lo dalam karajo, nyo sibuik. Di BPSDM tu sibuk, Bu. Urang banyak pendidikan. Ha. Cuma kauntuangannyo sinan, ndak mambawo nasi pagawai sinan, ado taruih nasi perai sinan. Tu ibu-ibu dan bapak. Iya kan? Akanlah taimek jo pitih tu pambali nasi. Ha. Kalau kami di Indaruang dulu, sabalun Semen Indonesia, untuak dapek nasi ko babuek rapek 10.30. Kalau 10.30 mulai rapek, kan lah ka dakek makan tu. Ha, macam itu tu. Kalau pagi sate, kalau kini ndak dapek lai. Ya kan? Pabirik ko lah nyo kuasai dek Semen Indonesia. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Ya kan? Sesuatu yang dimulai dek manusia dengan ketidakjujuran, curang, itu kok indak kini, bisuak, indak bisuak, bisuak ciek lai, kok indak tahun kini, tahun bisuak. Ya kan? Maka dia akan mendapat hukuman dari Allah. Namonyo istidraj. Ah, namonyo? Dipadia se dek Allah dulu tu, bantuak layang-layang, angin ado, karateh rancak, bingkai balan, banang panjang, nan maanjuangan ado. Ya kan? Tu tagak tali layang-layang tu. Tapi sadang tagak tali tu, karano layang-layang ko talinyo haram, karatehnyo haram, bingkainyo haram, tarajunyo haram. Ombak badantuang, angin baseru, guruah patuih badantam-dantam, kilek tibo, ujan lah turun, patah bingkai, cabiak karateh, putuih banang. Ah, tu namonyo istidraj dalam agamo. Ya kan? Disanangan dek Allah dulu, biko dirangguikan. Ya kan? Itu dia. Sudah banyak yang terjadi itu. Kalau rajo-rajo kejam zalim ko, Pak, alun ado kini nan sakejam Fir'aun. Lai ado rajo-rajo di dunia ko kini nan ndak mambiakan anak laki-laki iduik. Lah ado doh ciek Fir'aun dalam sejarah tu, Pak. Lah ratusan ribuan, puluhan ribu anak laki-laki lahir dibunuh. Tapi kekejaman Fir'aun itu berakhir juga. Bagaimana? Ketika dia mengejar Nabi Musa ke dalam laut, dek ado jalan nampak, nyo tampuah lo. Lah tibo di tangah lauik tu, Nabi Musa lah salamaik ka sabalah, "Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum." Maka dipertemukan air itu kembali. Mako Fir'aun ditelan oleh ombak besar. Urang Japang manamoan tsunami. Lai inginnyo ka mambaco la ilaha illallah, Pak. Dek lah takapuang model itu. Manusia bitu, Pak, kalau lah takapuang ampia mati tu, bara nan ka madanyo. Nyo ingin batuhan ka Allah, tapi ndak bisa lai. Apa caronyo dek Allah supayo Fir'aun ko indak basyahadat? Disuruah dek Allah malaikat mamasuakan lumuik ka muncuangnyo nan tangango tu. Akhirnya Fir'aun mati kafir. Ya kan? Berakhir jugalah ketidakjujuran, kecurangan sebagai kepala negara yang dilakukan Fir'aun dengan tragis sekali. Ah, tapi khusus mayik Fir'aun tu, nan menteri-menterinyo mati tu. Ado namo menterinyo Haman. Sia namonyo? Haman. Ado dalam Quran. Ah, tu menteri sagalo urusan tu. Ih, banyak urusan nan nyo uruih. Di Indonesia ado lah ndak? Nah, ini. Ah, tu mati. Ah, khusus Fir'aun, nyo tolakan di ombak ka tapi mayiknyo. Itulah takdir Allah mungkin. Dibawo mayiknyo ko ka rumah, ka museum, dibalsem. Sampai kini ado. Ha, kecek urang nan mancaliak mayik Fir'aun ko sampai kini, Pak. Di Indonesia ko ado urang nan mirip itu. Ha, yo, antah sia urangnyo, ambo indak lo tahu doh. Tapi ado kecek urang. Ha. Iya kan? Ini bapak-bapak. Iya kan? Alun ado rajo nan sakejam itu sampai kini tu. Ndak ado. Kaum muslimin, berakhir semua yang tidak betul itu dengan tragis. Ya kan? Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, karano ari ka bulan puaso, ya kan? Ati awak ko nan ka dibuek jujur salah. Ka suami jujur, ka istri jujur. Ka sia sajo. Kecurangan membawa kesengsaraan. Tapi namun demikian, kito doakan ka Allah. Awak kan ingin nagari awak ko aman. Ingin nagari awak ko makmur. Ingin sejahtera. Walaupun kito lah pensiun, tapi awak aman, ndak di bawah tekanan. Iya kan? Ah, maka kita doakan urang-urang nan tasasek tu, mintaan ka Allah supayo nyo dapek petunjuak baliak. Nah, sabab urang nan sasek tu ndak urang kapia sajo tu, Bu. Urang Islam nan lah kanai sogok. Nah, jadi urang Islam nan lamah imannyo bisa disogok. Nan tak bisa disogok tu nabinyo. Ado pernah Nabi disogok urang? Pernah. Ya kan? Apa kata orang kepada Nabi melalui Abu Talib? "Ya Abu Talib, anak engkau itu semenjak kecil orang jujur, maka kita beri gelar Al-Amin. Tapi setelah dewasa ini, dia akan menukar agama kita." Mako sampailah ka inyo. Lai namuah nyo baranti manyampaian agamonyo tu, bara urang induak-induak rancak dinyo di Makkah ko. 1,000, 2,000 urang kami carian. Kalau nyo ingin kayo di ameh, bara kilo ameh nyo mintak. Kami sadioan, kami banyak ameh. Kalau nyo ingin jadi rajo, ndak usah mambuek baliho, ndak usah pencitraan, ndak usah kampanye, ndak usah koalisi partai. Lansuang kami angkek nyo jadi rajo. Iya kan? Jadi sampai dek Abu Talib ka Nabi. Ah, kato Nabi, "Paman, tarimo kasih yo. Lai ka namuah dek sudara paman urang Quraisy tu, nyo ambiak bulan, nyo latakan ka tangan suok ambo. Nyo ambiak matoari, nyo latakan ka tangan kida. Ndak ka baranti ambo badakwah doh. Antah kok lah bapisah angok jo badan." Lai namuah Nabi kanai sogok? Indak. Kini baa ko amuah urang kanai sogok, bialah ulama nanyo. Inyo ndak Nabi, itu jaweknyo. Jawabnyo itu nan paliang tapek. Ka baa ko amuah nyo disogok, nyo ulama. Iya kan? Ado ulama nan amuah disogok? Ado. Baa ko amuah nyo, inyo ndak Nabi. Jadi kalau Nabi ndak bisa disogok. Itu dia. Bu, kito ka bapuaso bisuak. Ko contoh ka, datang suami ibu ka ibu, urang ka tarawih beko malam, siangnyo sudah sumbayang asar, nyo datang ibu tu nyo uruik-uruik tangan ibu tu. Suami ibu ko mantan pegawai negeri, nyo dulu eselon 2 atau eselon 1. "Eh, baa ko uda uruik-uruik nan ambo?" "Ambo ka mintak maaf mah, Bu." "Ah, kasalahan uda, kan awak bamaaf-maafan jo taruih nyo." "Iyo, tapi kasalahan nan ciek ko." Alun ambo akui lai. Ambo kan acok kalua dinas dulu, dinas lua daerah. Iya kan? Ambo ndak ado baselingkuh, ndak ado bazina jo perempuan apa, ndak ada. Ndak ado kami melakukan perbuatan terlarang, ndak ado. Cuma ambo babini di Lampuang ciek. Duo anak ambo sinan, lah ampek cucu ambo. Ibu kan ndak tahu salamo ko doh. Ambo lah gaek kini, kalau ndak ambo akui tu, ambo ka mati. Ya kan? Bu, agiah maaf ambo yo. Awak ka puaso, wa? Andaikan ado, itu kan contoh. Andaikan ado suami ibu baitu, minta maaf, lai ibu maafan? Itu ibu kareh ati, ndak ka ditarimo Allah puaso ibu. Partamo, awak ndak tahu balanjo ndak kurang doh. Inyo ndak bazina doh, nyo nikah. Anaknyo baduo padusi lah baminantu, nyo lah ampek cucunyo. Nan balanjo awak kan ndak kurang salamo ko doh. Bialah dah, tarimo kasih dah, udah babini ciek lai tu. Untuang udah lai babini, lai ndak bazina. Nan kaduo, manfaatnyo di ambo udah babini tu. Kan? Akhirnyo ado kawan ambo ciek lai. Lai tadanga dek ibu tu? Ha. Awak mamasuaki puaso ko ndak buliah mandandam-dandam. Iya kan? Awak kan sehat sado kini ko. Bisa ndak sudah mangaji ko mati? Bisa. Tibo di rumah beko di Tanah Sirah. Di masalah rumah awak. Iya kan? Paniang. Pusing. Dibawa ke puskesmas. Kiro pareso dokter, pembuluh darah pacah. Ah, sampai berita kamari. Nyo umuman dek Siman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah kita yang antusias subuh tadi mengikuti kajian Ustaz Ristawardi. Tapi lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo. Malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraih, lah bapisah badan jo nyawo. Beliau pusing, dibawa ke puskesmas, ternyata ndak tertolong lagi. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Nanti sudah salat zuhur, kita pergi bertakziah bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu awak mangecek, sia nan mati, sia nan maningga, sia nan mati. Itu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Kan? Bisa ndak? Bisa. Apak-apak, ibu-ibu nan basanda jan cameh lo, tu contoh. Aco itu nah, angok ko mudahnyo pai. Jadi, kalau ado apak nan sato mangicuah ka patang, ah, minta ampun lah. Ya kan? Ndak ada dalam hidup ini yang sebaik kejujuran lagi. Ya kan? Apo bahasonyo? Itu bahasonyo sidik. Dahulu urang baranggapan, Pak, urang sukses ko partamo katonyo ayahnyo kayo. Nan kaduo sekolah, sekolah favorit. Nan katigo otaknyo cerdas. Ternyata orang seperti itu sekarang banyak agen narkoba. Nyo iyo cadiak santiang sekolah, di polisi nyo jadi Polda, tapi jadi agen narkoba. Jadi urang cadiak yang tidak dibarengi dengan agama sangat berbahaya. Ya kan? Cubo bayangkan kalau Kapolda manggaleh narkoba, a nan ka tajadi, Pak? Sia nan manangkok? Ya kan? Ah, gitu. Inilah pentingnya agama untuk sebagai filter. Ibu-ibu, bapak-bapak, walaupun kini awak lah banyak bakandaraan pribadi, lai ado juo mancubo naiak bendi. Ambo di ma naiak bendi tu, Pak? Di Garut. Jadi, kecek urang Minang di sinan, dari hotel ko awak naiak bendi yo, Pak Ustaz, jadi. Asik lah, Bu. A, kudo tu kan larinyo kancang tu. Kalau indak pakai bendi, pacu kudo, banyak kudo ko manang. Karano memang didesain dek Allah kudo tu mangko kancang larinyo, badannyo sariang panjang, kapalonyo tagak tu. Kalau kambiang didesain dek Allah agak manakua, jangguiknyo panjang. Tapi nyo nampak kecek lo ambo kambiang ko. Ya kan? Tu. Apo mangko itu kambiang tu dibuek dek Allah? Walaupun palancih lah dipaga urang, nyo bisa mamanjek. Kabau ba mangko badannyo gadang, kuduaknyo gadang, nyo untuak paelo padati, ndak, bukan untuak bapacu. Iya kan? Kudo, Pak, walaupun diagiah bendi, nyo bisa malarian. Kalau kabau ndak. Balari ndak kudo bendi tu? Ah, kenapa bisa selamat penumpang di atas? Karena kudo bendi tu, walaupun nyo balari, diagiah tali les. Ya kan? Sudah tu pakai kusie. Cubo ibu bayangan, kudo tu ndak ado kusie mengendalikan, lai ka salamaik penumpang? Ah, itulah nafsu kita ini. Apa pengendalinya? Iman. Kalau ndak, kito ka babuek sawenang-wenang. Ya kan? Para jamaah, sekolah di sekolah favorit. Ha, disaran anak ka SMA Don Bosco. Kironyo lah itu pulang dari sinan. Ya kan? Akhirnyo urang awak lah babaliak ka SDIT. Urang banyak kini masuk sanawiyah dari SMP. Urang banyak masuk pesantren dari sanawiyah. Karena pesantren itu adalah pencetak ulama. Karena di sana mengkaji kitab. Sanawiyah ndak ado ngaji kitab, Pak. Apolai di SMP. Iya kan? Kemudian cerdas itu dari sifat Nabi yang keberapa? Nabi itu makanya sukses, yang pertama bukan cerdas, tapi jujur. Namanya siddiq. Nan kaduo, cerdas? Tidak. Amanah. Itu nan kaduo. Itu sifat Nabi nan kaduo. Bisa dipercaya. Coba bayangkan ibu bapak. Iko alun pernah ambo uraian siko. Nabi tu untuak manompang dek urang Quraisy, pitih ameh mereka. Pacayo nyo mampitaruangkan Nabi. Ya kan? Seluruh orang Quraisy nan manggaleh, nan maha-maha tu, Nabi manyimpan pitihnyo. Akhirnya umur 40, Nabi dilantik jadi rasul. Barubah urang Quraisy tu sudah tu, Pak. Dari sayangnyo ka Nabi, barubah banci, jajok. Tapi bapak-bapak, kecek nan sorang, karano Muhammad kini lah batuka pandiriannyo jo awak, kito mintak lah pitih awak lai, beko nyo gelapkan beko. Ah, kato nan lain, ndak. Ambo ndak yakin, walaupun Muhammad tu kini pandiriannyo batuka, mangambangkan agamo, nan Muhammad tu tatap jujur. Biasalah inyo nyimpan pitih awak. Akhirnya, karena marahnya orang Quraisy ini, Nabi akan dibunuh. Ado cerito dalam Quran? Ado. "Wa idh yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin." Itu ayat menerangkan kepada kita bahwa Nabi itu akan dibunuh. Ketika orang-orang kafir berencana menangkap, mengusir, atau membunuhmu, ya Muhammad. Sajak turun ayat ko, kecek Nabi, "Kalau yo ambo ka dibunuah, baa ya Jibril?" Rupo dapek parentah dari Allah ka Jibril, harus pindah. Ya kan? Nabi tu ka pindah, Bu, urang nan paliang nyo picayo Ali bin Abi Thalib. Itu masuak Islam sajak dari anak-anak. "Ali, ambo sampaian pitih urang Quraisy ko simpan yo. Sabab ambo ka pai ka Madinah lai. Kama ka nyo cari beko." Nah, iya kan? Ah, kalau Nabi itu memang tidak amanah, Pak, kini urang ko lah ka mambunuah awak, dilarian sajolah pitih tu lah kan? Tapi Nabi ndak mau itu, bukan hak dia. Akhirnyo, nan kato Nabi lai, "Ali, kalau engkau kan ka manyusul jo kamari ko, sabab ka dibunuah urang. Baliakan pitih ko yo. Agiahan ka urang punyo, jan diambiak saketek juo. Jan mintak upah," kato Nabi. Ha, Ali nyo ka pai lo ka Madinah lai, nyo baliakan pitih ko. Tibo Ali di Madinah, aturannyo pertanyaan Nabi baa? Sabab pai pindah tu dikaja musuah. Ambo pindah dulu dari Bukik Putuih ka Limau Manih, ndak ado musuah mangaja. Nah, kemudian tibo Ali tu di Madinah, lai salamat sadalam parjalanan, lai ndak dikaja dek urang Quraisy, ndak itu nan ditanyo Nabi doh. Alah baagiahan pitih urang. Jadi, itulah Nabi kepada musuh beliau berakhlak. Itu Nabi tu. Mangkonyo kito jan mandandam-dandam ari ka baso. Jadi, saba se, man indak dipiliah urang, awak saba se. Nan katibo, jalan salangkah indak sampai, pancuang sapancuang indak putuih, kini gagal isuak ulangi, dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Lai tadanga di siman tu? Ya. Ha, yo itu. Taruih se manggaleh bareh kini lo. Ha, ini. Ha? Ini bapak-bapak. Ya kan? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ha. Jadi, amanah nan kaduo, alun jo cerdas leh. Nan katigo, alun jo cerdas leh doh. Fatanah. Tabligh. Berani menyampaikan yang benar. Nan kaampek baru cerdas, fatanah. Ya kan? Ah, urang Barat lah babaliak ka konsep Islam tu kini, Pak. Mereka ndak percaya lagi orang sukses tu apaknyo kayo, sekolah di sekolah favorit, ya kan? Kemudian otaknyo cerdas, ndak begitu. Orang yang paling sukses itu, ciri yang pertamanya orang jujur. Ah, caliak dek ibu, urang-urang nan tak jujur ko, kalau inyo baisuak iduik jo indak tobat, ah, caliaklah nasibnyo. Akan disiksa oleh Allah. Iya siksa dunia, iya siksa akhirat. Ah, jadi ari dek ka puaso, bapak-bapak, ibu-ibu, kok tajadi nan sarupo tadi, maafan se udah deh. Nah, apak baitu pulo. Kini urang dek ado WA grup ko, Pak. Kan ado urang alumni SMP tu, ah, tu nyo reuni. Iyo doh? Ha. Iyo kan? Akhironyo nyo pai reuni ko basobok kawan lamo pun pacar lamo. Mancaliak pacar lamo tu, Bu, ambo kan ustad, Pak. Ah, tak baitu jo adonyo. Iyo, awak pernah bahubuangan baiak jo inyo kan? Tu tasiau jo awak tu. Ibu, Pak? Akui se lah iyo nyo. Ini ibaratnyo. Ya kan? Jadi, dek batamu jo pacar baru di reuni ko, iya kan? Ah, jolongnyo lai basalam nyo. Ah, beko capika-capiki lah lupo se. Iya kan? Kajadian mode itu. Ah, tu minta maaf istri ka awak. Dah. Kami reuni tadi tu iko nan tajadi dah. Udah maafkan se ambo yo. Nah, ndak baa doh diak nyo kali ndak usah doh mah jo. Ha, maafkan se. Itu, Pak. Ndak ado awak dandam-dandam ari ka puaso ko doh. Iya kan? Nah, itulah. Tarakhir Datuak. Mungkin si Man lah berang bana. Dihubungi Datuak ko indak amuah masuak teleponnyo. Kan itu tu, ah. Mungkin anak ambo ko indak lo manjawek. Nah, jadi lah banyak kasalahan ambo satahun ko untuak jamaah wirid gabuangan Kecamatan Lubuak Bagaluang. Nah, kan iyo lah banyak nan salah ambo tu. Agiah maaf ambo deh. Jan disumpahi ambo ndak. Sudah bini ambo lah mati tu ambo disumpahi lo. Kalau diagiah maaf ambo tu, ah. Ya Allah, berikanlah kesehatan kepada jamaah wirid gabungan ini, ya Allah. Kuatkanlah iman beliau, ya Allah. Sampaikan beliau berpuasa Ramadan tahun ini, ya Allah. Jauhkan jamaah kami ini karena sudah banyak yang tua-tua, terjauh dari penyakit lahir dan penyakit batin, ya Allah. Ringankan langkah beliau salat berjamaah ke masjid ini. Dan tetap setia kunjung mengunjungi dalam wirid gabungan ini. Ya Allah, berilah kami kesehatan lahir dan batin, dan jauhkan kami, ya Allah, dari sifat sombong, sifat dengki, dan sifat-sifat yang tidak terpuji, ya Allah. Pitaruah tarakhir untuk ibu-ibu, Mulai ari puaso bisuak, iya kan? Sore-sore tu ibu buek teh goyang sarupo lapuak nasi tu agak sacerek, kan saketek gulonyo tu. Kok ndak ado gulo, garam sajo. Latakan di ateh meja musajik di lua ko, ah. Atu bali ondeh-ondeh agak 10, masuakan ka plastik ketek duo-duo. Babuko urang jo itu tu, kan ndak bara pokoknyo tu doh. Ah, ibu dapek pahalo sabanyak pahalo urang nan bapuaso tu. Labiah-labiah kalau ondeh-ondeh tu ibu latakan. Lah sudah salat tarawih takana jo dinyo lai. Karano karambianyo tasalek di gigi. Ya Allah, masuaklah urang nan mambuek ondeh-ondeh ko ka dalam sarugo, ya Allah. Nah, jadi jan lupo masiangan pabukoan untuak urang-urang nan ka babuko di masjid. Itu ladang pahalo untuak ibu-ibu sadonyo. Nah, itulah tausiah kito, kalau kalah kito tumpiang mintak ampun, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.